Helo, siwmai. Enw fi yw Molara a dwi'n lwcus iawn achos dwi'n byw yn Sir Benfro yn y mynyddoedd y Preseli. Dwi'n mor cyffrous i weithio ar y prosiect Cynefin achos mae'r prosiect yn agor. Mae eleni yn flwyddyn arbennig, dwi'n meddwl. Mae pobl yn y byd ac yn Nghymru yn dechrau i meddwl llawr pethau fel gydraddoldeb, os chi'n cael wallt gwahanol, chi'n cael croen gwahanol. Mae pawb yn gallu teimlo perthyn. Mae pawb yn gallu cael llais ag yn hanes yn y byd nawr. Mae pawb yn arbennig. Ni waith pa iaith chi'n siarad, ni waith pa lliw eich croen, ni waith pa crefydd chi'n cael. Mae'r Cynefin yn cyfle i creadigol, i dechrau a creadigol rhywbeth gyda'n gilydd, mwy caredig, i siarad gyda'n gilydd. Sa'n siŵr beth byddwn ni'n creu, ond dwi'n meddwl rhywbeth gyfartal, ie. Dwi'n mor hapus iawn i weithio ar Cynefin ac yn wneud rhywbeth arbennig. Gyda pwy? Sa'n siŵr. Ond one world, one people, one Wales, one love.